le petit mouton qui n'osait pas parler. Il était une fois, dans une vaste prairie verdoyante, un petit mouton nommé Léo. Léo était le plus doux et le plus blanc des moutons, mais il avait un secret. Il n'osait pas parler. Chaque fois que ses amis, le cochon, la vache ou la poule, l'appelaient pour jouer, Léo voulait répondre, mais les mots restaient coincés dans sa gorge. Il ne faisait que hocher la tête ou bêler timidement. Un jour, le fermier annonça qu'il allait organiser une grande fête pour tous les animaux de la ferme. Il demanda à chaque animal de présenter quelque chose de spécial. Le cochon allait faire de la musique, la poule allait danser et la vache allait raconter des blagues. Léo, lui, avait très envie de raconter l'histoire d'un arc-en-ciel qu'il avait vu un matin, mais la peur de sa propre voix le paralysait. Il s'assit tristement, à l'écart, et observa ses amis s'entraîner. C'est alors que grand-père Mouton, le plus sage de tous, s'approcha de lui. « Pourquoi es-tu si triste, mon petit Léo ?» demanda-t-il d'une voix douce. Léo, avec un grand effort, chuchota son secret. Grand-père Mouton sourit et lui dit « Mon cher Léo, ta voix est une partie de toi, tout comme ta laine est blanche et tes yeux sont bleus. Elle est unique et elle a sa propre mélodie. Essaye de la faire entendre, non pas pour les autres, mais pour toi-même. Fais-la sortir comme si tu soufflais une plume. » Léo ferma les yeux, prit une grande respiration et pour la première fois, il laissa sa voix sortir. Il ne s'attendait pas à un son aussi fort et clair. Il raconta son histoire d'arc-en-ciel. À la fin, grand-père Mouton applaudit et les autres animaux, qui avaient tout écouté, vinrent l'entourer en le félicitant. Le jour de la fête, Léo raconta son histoire devant tout le monde. Sa voix était si belle et son histoire si magique que tous les animaux restèrent bouche bée. Morale, l'histoire de Léo enseigne aux enfants que leur voix compte et qu'ils ne devraient pas avoir peur de l'utiliser. La confiance en soi commence par l'acceptation de qui nous sommes.